始まりましたスマブラ配信よいしょー。はいさあ何ですか、どうしたんですか皆さん。元気っすね、なんか早く今日も朝10あれちょっと待ってください、見慣れないメンバーがいますね今日も準レギュラー準レギュラーでございますよ皆さん。もうお気づきの方もいらっしゃると思いますが、あゆはさん来ていただいてるんですが、あゆはさんメインゲストじゃございません今日も。マジか。マジかってことはよ、朝早いし、そうなんでございます。それしかない皆さんタはね、朝10時から撮影するときはそういう時です。僕たちが。そしてカメメもいますからまたこのメンバーかというところなんですが、名前言ってしまいましたが、改めまして自己紹介の方よろしくお願いします。通訳のあゆはです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。ありがとうございますいつも毎回本当にありがとうございます。じゃあそしてうぞうむぞうたちです。どうぞ。はい、うぞむぞですはい。あ、今日通訳してもらいますうぞうぞさんの光です。うぞうむぞうじゃないですよ。日本語俺たち下手だからね。そう確かに。それ通訳しない俺たちはいいね。その通りでございます。もういいの終わりさあもう終わりよ行きましょう次もうどんどんもうサムネでバレてるかもしれませんですが呼び込んでみましょう。今日この方に来ていただいております。どうぞ。わおはようみんな。うわ自己紹介お願いいたします。おはようみんな。おはようございます。あ My name is Isam. I have been a top Pikachu player since Sumabara Brawl. I played Samus in I forget. I forget how to say melee in Japanese, but I'll translate that. since Super Smash Bros. Melee in 2005, and I would say I became a top player in 2010, so I've been competing for quite a long time. But it's very fun. I'm considered the best Pikachu in the world, and I guess we're gonna argue about how good Pikachu is probably later on this episode. はい、ありがとうございます。さあ、そうなんでございます。今日皆さん、イーサムにお越しいただきまして、いろいろちょっと聞いていきたいなと思っております。小池さん、イーサムの名前の由来知ってます？わからない。何？聞きましょう。あ、本当ですか？イーサムの名前の由来って何なんですか？イーサム、where does your name come from? So in Smash Melee, your tag that you can put over your character is 4 characters long. So it's E for my first name, Eric, and then Sam for Samus. じゃあピカチュウだったらピカチュウはなし？エピックになっちゃう What if you mained Pikachu in Melee? What your name would have been? I don't know. Because the Pikachu was a very, not a serious character for me in Melee, so I didn't really think about it. My father always said that I would be Pika-Rikachu, like Peak Eric Achu. いや、なるほどね。それはもうヒカル君は知ってた？そう、俺も聞いて、そうなんやって。イーサムは2019年のエボでレインさんと当たってる当たってるよね。そうなんそうやってるやってる。俺水奪われたもん水くれないかってちょっとちょうだいっつってね。そう戦う前に俺が飲んでて水持ってなくていいさそうでなんか水くんないって言ってあっつって So you played against Rain in last Evo 2019. Probably previous Smash Evo 2019. Smash 4. Yes, and あれそれスマホでしたか？いや SP SP です。That was ultimate. And you played against him. You played against Rain, and それ配信台でした？それともいや配信台じゃない配信台じゃないat a non-streaming setup, クラウド but you didn't have water at the venue, so you took Rain's water and drank. ごめん。俺その時すごい覚えてるんですけど、でエボ行って俺それを撮影しながら、見てたんですよ。レインさんを応援していて、で最初ストレートで勝つんだよ。ストレートで勝つっていうか一本取るの。一本取った一本取った時に俺が
そのまあ応援してたから「ナイスナイス!」って「うんいけるいける!」って言ったらイーサムが後ろ振り返って日本語だったと思うんだけどまだ終わってないって俺言われたのイーサムおもろ。そうおもろそれ。なんかこうやってやられてまだ終わってないよってこう笑いながら言われたのをすごい覚えてる。That situation. So Japanese Koike was recording the venue with his camera. It's not over in Japanese. You said まだ終わってない in Japanese. マジでこれ本当に本当。いやでも俺が多分英語で言われてもわからない僕英語わからないんで、でも、まだ終わってないだったかなんか日本語でそのニュアンスっていうかそういうことを言われたのをすっごく鮮明に覚えてる、で結果勝ったんだよね。勝った。イーサムが勝った。ストレートで確かレインさんが取ったか1スト落としたかだと思うんだけど、だいぶいい勝ち方してたのにやっぱすげえんだなって思ったのは、すごい印象全然覚えてなさそうやもん。ね、いいですよね。 And you won 2 games in a row. So it was 2 games to 1. Was itクラウド？ウルフ。 Wolf. ちなみに俺もその I 記憶 remember. 覚えてない。はいはい。また初めての海外だったしね。初めての海外でそうありがといやいやすごい優しい人なんだなっていう本当 And に that was Japanese Koike's first foreign tournament. First tournament overseas. That is one heck of a tournament to go to for your first. EVO 2019 was huge and unlike I feel like any other tournament I've ever been to in terms of size and also stress. ガノンで2日目に残りましたって伝えてもらっていいですか。 And Japanese Koike actually passed day 1 pools with Ganondorf. おめでとう。 Although it was his first Smash game. すごいな。 That's pretty impressive. それは結構頑張っやった嬉しい。だいぶすごい。イーサムはすごくこう、歴も長いデラックスから、大体遊んでると思うんですけど、好きなスマブラのシリーズっていうのはありますか？ So I think you've been playing competitively since Melee, but what is your favorite Smash title? What's your favorite Smash? Smash Ultimate by a lot. I mean, in retrospect, I don't like a lot of the game elements of Melee or Brawl or Smash 4, but more so than the ones in Ultimate that I disagree with. Ultimate is just so much fun, and the immense character diversity that can exist, especially somewhere like Japan, I feel like is a lot more special, and it makes the game a lot more interesting to watch. なるほどね。一番今作ピカチュウ強そうだし。ああ、なる確かほどにね。なるほど。 Is that because Pikachu works best in Ultimate? No. My best performance in rankings was in Brawl, where I was, generally considered top 10 in the world. I've never been top 10 in this game, even though I've won a couple of majors. So it's not so much a result-based opinion, it's just the most fun. そうだ。いや素晴らしい。何か皆さんありますか？みんなとスピーさん知り合ったの。ああ、なるほど。エーペックス2010 When did everyone get to see each other? So when did each player got to know you? レインさんが、はい、エーペックス、2012では当たってる。 So you played against Rain at least Apex 2012. Yes, I remember that. So I think we played in losers bracket of Apex 2012, or maybe it was before I played Otori in winners bracket still. I don't remember that much. Wakata night. Kameme. So wait a sec, I'll translate up to that part. 俺めちゃめちゃ覚えてて、エーペックス2012俺イーサムと
ラリーだけは当たりたくなかったんだけど、見事にその表裏当たってて悲しい。どうして当たりたくなかったの？一番苦手なキャラのキャラだったから、いないからね。そういなくて、で逆にもうそれ以外だったら勝つ自信があったのに見事に当たったっていう、だからめっちゃ覚えてる。ラリー何使ってたの？ラリーファルコ。そう So Rain remembers Apex 2012 a lot because you and Larry were the two players he did not want to play against Larry and losers, and that was his elimination. That's unfortunate. That sucks. That's super unlucky. The time that I also remember Rain, I don't think we had played yet, and I know I did not go to Apex 2010, which he did, but I remember after Genesis 2 when he got upset by the Wario Christides. He was very upset outside, and I didn't know how to comfort him at the time, but I was just like telling people not to go over to him and not to bother him because he was really upset. I think that was the first time that I met him, even if we did not play or probably speak then. ありがとう。気遣ってもらってありがとう。大会終わった後にすぐ外出てめっちゃ怒ってたっていう。Yes, he remembers that he was very upset after he lost. The way he lost was very silly also. With Brinstar and Lava, it was kind of funny, but sad. そうで、まあステージも結構日本じゃないステージだったから、そうそうそう。Yeah, that stage did not exist in Japan. So yes. そうか。That makes sense. 海外行ってブリンスターのマグマになるの嫌すぎます。それはそれは怒るな。そう。相手とかじゃなくてな。で会場すぐ出てみたいな。そうそう。 So Hikaru cannot believe that you paid a lot of money to go abroad and lost against Brinstar. That's pretty fair. That is not the culture of today's Smash games at all, so that makes sense. そういう環境にならないようにこういろいろしてまあでも当時ね、レインボークルーズとかもあったから、そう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 。ドラピックタウンとかもね、あったから、まあまあ。ハルバードとかもあったもんね。そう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 。政治ピックの中に含まれてるの？ハルバード両世界出てませんかね。ハルバードはいいね。まだまだけどメタライトが下からシュッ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 。いいわけなかった。まあまあまあそういうステージ性もあってとかそうそう。私ですらそれやった。So they remember that Halberd and Rainbow Cruise and Delfino Plaza existed stage picks. In those days. Which I thought was very fun, and the benefit was it made ice climbers pretty bad because they would always lose on those stages. But yeah, it makes sense that the Japanese players didn't really play on it much because I definitely think that was more American. We want to have a big stage list type culture, and Japan has never really been that, so that makes sense. そうなんだね。もう全くそのただ日本も可能な限り海外のルールに俺が主催やったんで合わせようって言って、たださすがにあなたが主催をやられていた？知らなかっそうた。ユーメラの前。リオスの。あ、それは聞いたことあるか。そうか。それで前にあるわ。なんか日本のルールって最初3戦しかなかったのよ。あれ戦場終点スマ村しかなくて、でも海外ってすごくそのまあ多様なステージがあったんで、でだからなんかライラット増やしたりとか、なんかそういうのをちょっとずつ近づけていこうみたいなのをまあ俺がめちゃめちゃ主張して、で最初すごくみんな嫌だよそんなのみたいな感じだけど、でもやっぱ日本人が海外で勝つためには海外と同じステージに出て慣れていかなきゃいけないよねってちょっとずつ増やすことをやってたんですけど、まあさすがにブリンスターとかは入れられないよね。入れられなかったブリンスターで焼け死んだ。入れてたら変わったかも。変わったかもしれないね。でも実際でも本当にそういう話で、今その日本と海外の大会は全部結構政治ほぼ一緒になってるから、本当にそういうことでもやっててよかったなっていうのは。でもエボの一番最初工場戦あったりしましたよね。So since Rain was the host for Japanese Brawl tournaments in Tokyo, before that, Japan only had 3 stages for tournaments with Battlefield, Final Destination, and Smashville. At for Japanese tournament he hosted, the result would have been different. Probably. Wow.
Rain was an incredible player, so it's unfortunate that it caught him off guard, especially Meta Knight was really good on Brinstar. The reason the USA banned it was because of Meta Knight's power on Brinstar. So, yeah, if he knew it, he probably would have won. そうめっちゃ強かった正直。だったので、それだから拒否らんよねっていう。はいで選ばれると思わなかったこっちも。そっか。ああ強いからでも多分日本人だからっていう理由で選ばれてると思う。あなるほど。経験がないからね。 So he believes that the opponent picked Brinstar because he knew the opponent knew Japanese people did not play on Brinstar. I wouldn't doubt that. I've definitely thought of similar things, at least back in the Brawl days when there were weirder stages. So yeah, that makes 100% sense. We gotta win by any means necessary. まあ確かにそれはありえますよね。まあ日本とアメリカステージ違ったので、はい。